Mikel Oyarzabal lahir di Eibar, Spanyol pada 21 April 1997. Ia mengawal karir sepak bolanya dengan membela tim muda Eibar sebelum pindah ke Real Sociedad. Mikel Oyarzabal menjadi sorotan karena muncul sebagai penentu kemenangan timnas Spanyol melawan Inggris di final Euro 2024. Ketika ia masuk di menit 68 menggantikan Alvaro Morata, timnas Spanyol mendapatkan angin segar dan membuat Spanyol unggul lebih dulu dengan skor 1-0. Timnas Inggris kemudian menyamakan kedudukan menjadi 1-1 lewat sepakan keras dari luar kotak penalti yang dilepaskan oleh Cole Palmer. Di saat laga diprediksi berakhir sama kuat 1-1, Mikel Oyarzabal mencetak gol kemenangan timnas Spanyol di menit 86. Alhasil Spanyol menang 2-1 atas Inggris dan berhak merebut trofi Euro 2024. Siapa yang tidak kenal sang legenda Brasil, yakni Pele, yang sudah mencatatkan rekor sebagai pemain termuda di final Piala Dunia 1958. Dalam momen tersebut, usia Pele saat itu 17 tahun 249 hari. Seiring waktu berjalan di tahun 2024 ini, muncul pemain depan Spanyol Lamine Yamal mencatatkan namanya sebagai pemain termuda yang tampil di final kejuaraan Eropa. Lamine Yamal sendiri berusia 17 tahun 1 hari. Dia menjadi pemain termuda yang pernah tampil di final Piala Euro, melampaui rekor sang legenda Pele yang kala itu berusia 17 tahun 249 hari di Piala Dunia 1958. Dengan pencapaian Lamine Yamal ini tidak hanya membuat sejarah untuk dirinya sendiri, tetapi juga memberikan harapan besar bagi masa depan sepak bola Spanyol. Inggris harus kembali merasakan pahitnya kekalahan di final Euro 2024 setelah tumpang dengan skor 2-1 dari Spanyol. Timnas Spanyol membuka gol lewat Nico Williams pada menit 47, lalu timnas Inggris menyamakan kedudukan setelah Cole Palmer mencetak gol pada menit 73. Kemudian Spanyol hadir ketika pertandingan memasuki menit 86. Mikel Oyarzabal yang membobol gawang Inggris usai meneruskan umpan silang dari Marco Cucurella. Timnas Spanyol menjadi yang tersukses dalam urusan menggondol gelar juara Euro. Mereka telah memenangkan sebanyak 4 kali, yakni tahun 1964, 2008, 2012, dan 2024. Jumlah itu membuat mereka unggul dari Jerman yang mengoleksi 3 gelar juara. Berbeda dengan Inggris, ia menjadi negara pertama yang kalah 2 kali beruntun pada final Euro.